El procedimiento es darle un diagnóstico primero. Sería cuando el cliente venga, chequear cuál es el problema que trae su motor, puede ser un ruido o el motor tiene un recalentamiento, entonces primero había que hacer un diagnóstico y depende de lo que tenga el motor, nosotros le vamos a decir qué es lo que está pasando con su motor. Procedimos a llamar al cliente y decirle que su motor estaba liqueando del río mincillo, entonces lo tuvimos que bajar el motor y hacerle un empaque completo al motor de gasket. Al 3102 Gallo Road, El Chapín.